hana seumayang, bang. Maka seumayang. Maka tanyoe nyoe abang lôn tuan ban bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Jak kalon ureuëng sakét, ha, fardu kifayah, ha, sakét nyang toh. Sakét nyang ka teuéh di rumoh. Hana si sakét-sakét nyang mantong jak-jak bak rot na. Nyoe bak keudè kupi na beliau ma, bak rumoh khanuri na cit sakét. Nyan meunyoe sakét lagèe nyan hana wajéb tajak kalon, fardu kifayah. Nyoe sakét nyang teuéh di rumoh sakét, sakét nyang ka teuéh di rumoh, nyan fardu kifayah tajak kalon. Sementara ureuëng nyang mantong bisa jak-jak tapi sakét, dianjurkan dalam syariat tanyoe bang untuk tatanyong keuadaan yah wa tanyoe kiban, kiban keuadaan nek jinoe nek. Lôn kalon ka pucat that ka, alhamdulillah. Lheueh kuwoe di Banda nyoe kon nyan na ijok pèe sikai di awak aku jek-jek nyang ka keunan kureueng biuk geuh nyan. Alhamdulillah takheun. Kan lagèe nyan. Nyoe tatanyong nyoe keupeue? Untuk menyatakan rasa prihatin kita sebagai saudara kepada saudaranya yang lain. Geuh nyan. Kodam, meunyoe sakét di rumoh, paki teungku, jak kalon. Jak kalon ureuëng sakét, oh na adab jih, bang. Iji na cara-cara i, na adab-adab i. Kon makna jak kalon ureuëng sakét cok péng 10 ribèe culok yue bantai kon nyan, dong nyan, oh cit. Bèk tajak jép kupi Prima rumoh gob, ah. Nyan oh cit. Tapi na adab tajak kalon. Pertama trok tanyoe keunan niet até tajak kalon ureuëng sakét, yaitu untuk menunaikan perintah Allah kepada tanyoe untuk jak kalon syedara tanyoe. Yang kedua, trok tanyoe keunan rumoh ureuëng sakét, takalon keuadaan ureuëng sakét na. Kalau seandai jih umpama jih seunang até watèe trok tanyoe, mangat até watèe trok tanyoe, nyoe posisi nyang lagèe nyoe adék lôn tuan ban bandum ibu, seumeukarat-karat tanyoe, seumeukarat-karat tanyoe. Paksakan diri kita berlama-lama di sana untuk berbagi kebahagiaan bersama saudara kita yang sedang sakit. Tapi kalau seandai trok tanyoe keunan, ikalon ho laén, tamarit hana iseuôt, meunyoe lagèe nyoe bang jih hana seunang keu tanyoe. Meunyoe hana seunang jih keu tanyoe ureuëng jak kalon, nyoe dak jeuet trok tanyoe keunan bèk preh kupi. Culok péng yue bantai beurangkat tanyoe. Bèk nyek-nyek lé nan. Geuh nyan jih. Nyang keu lhèe, tanyoe trok jak kalon ureuëng sakét nyoe bang adab jih peue, bèk peutakot-takot ureuëng sakét. Nyoe nyang biasa tapeubuet. Peue sakét jeuet? Nyoe bruet lôn nyoe. Até budôh teungoh malam, watèe rasa putôh nyawöng lôn. Oh, oh, sakét, oh, oh, sakét. Lah mak oi cut nyan teuma keunong cut-cut. Arwah nyoe nek eh nyan cut, nyang keu lagèe nyan cut. Lhèe malam habéh cut. Nyoe kon meujahanam dak ureuëng jak kalon nyoe. Bèk lagèe nyoe ureuëng jak kalon ureuëng sakét. Nyoe biasa tanyoe. Jak kalon ureuëng sakét na ramé-ramé meusah-meusah malam kawan na. Hana harapan doh, hana harapan. Maté ka syukur. Ilôn bang jih uroe nyan kon lagèe nyan kukalon dua uroe lé nyan habéh. Ureuëng sakét ideungoe keuh. Jok péng seudeukah 10 ribèe, lhèe buleuen na pikeran ureuëng sakét. Nyoe model-model lagèe nyoe, bèk lé jak. Bèk lé jak. Iji tanyoe sidroe muslim, seorang saudara, peubeudôh seumangat ureuëng sakét, ha. Peubeudôh seumangat, eh. Nya, nya, nya. Peue sakét cut? Nyoe pruet lôn, oh, teuh ék watèe, ha, kon teuh budôh, ha, sakét, rasa putôh nyawöng lôn, oh, oh, sakét cut. Icut dak sakét-sakét pruet cut, cut, mantong pruet bak cut, cut. Cék jih uroe nyan cut, imè u Banda, iprah pruet, itinggai pruet, iwoe jih keunoe cut, hana meupruet. Seulamat cut. Icut peue susah, na sakét, na mantong, na pruet bak cut. Nyan cék nyan uroe nyan, meunyoe meutuka pruet, ho cék, ha. Beusaba cut, na ubat puléh nyoe cut. Ikah bak kah peugah, ma meunyoe kon lôn peugah, soe cit peugah, aséng dai cut. Kon oh, ikah bak kah peugah, oh, keu hana ka rasa, ka hana ka rasa, ka lagèe lôn, meunyoe kurasa lagèe, ka rasa lagèe lôn, hana ék ka teun dah. Meunyoe ka kurasa lagèe cut, paki kukheun bak cut. Sabab hana kurasa, oh, ku bisa kupeugah bak cut. Jih glah ho cut, lagèe nyoe, lagèe nyoe, nyoe glah ho lagèe nyoe. Nyoe glah saboh peunoh ié seuuem. Nyoe glah saboh teuk kosong. Nyoe meunyoe dua boh glah, apabila keuneuk peuleupi ié seuuem nyoe, syarat jih glah blah nyoe beukosong. Bak ro-ro ié seuuem blah nyoe, ro lom keunoe, ro lom keunoe, beu leupi ié seuuem. Meunyoe bandua meu ié seuuem, paki cara peutulông peuleupi, hana tulông ah, preh hantom leupi. Lagèe nyoe cit malam nyoe. Icut sakét, lôn sakét, ma peue kupeugah bak Cut. Tapreh-preh na maté nyoe. Nyek-nyek dak Cut. Beusaba i. Kon saba, kon saba, kon bela, nyoe ka trép that kutanggong, ka trép that kutanggong. Tanyoe lagèe nyoe, bang, keubiasaan nyoe. Nyoe keu ileumèe bagi tanyoe, bang. Tanyoe meunyoe sakét sibuleuen mantong reda tanyoe ngon sakét na. 20 uroe, sibuleuen mantong reda tanyoe ngon sakét. Tapi meunyoe ka meulingkeue thon, tanpa sadar kita ketika itu menuduh Allah bahwa Allah itu zalim kepada kita. Biasa kan nyan na? Peue sakét? Ka trép sakét Cut. Ka sibuleuen ka gohlom trép dah, kon peulaén dah. Ka trép Allah geujok tanyoe sehat, sigoe-goe geupeusakét. Nyan sakét sibuleuen. Tapi meunyoe ka meuthon, kiban keuadaan Cut, apa kiban keuadaan, ka habéh dukon, ka habéh dokto, beuhareuem hana kureueng-kureueng. Habéh tanoh nyang lampôh ka tandéh ka. Ngi tanyoe dah sakét, hana kureueng-kureueng dah, hana kureueng-kureueng dah. Nyoe lagèe nyoe. Sama lagèe tanyoe meukawen ka 12 thon hana aneuk. Nyan tanpa sadar kita ketika itu seolah-olah Allah hana adil bak tanyoe. Sayang, kalau 3 thon lheueh tameukawen hana aneuk, na ureueng tanyong, kiban ka na raseuki, gohlom teungoh teumeu-useuha. Nyang ubat-ubat jinoe, ngon ubat gohlom. Gohlom geujok lé raseuki lé Allah Taala, kadang singoh geujok, nyoe teungoh ubat-ubat jinoe. Jak bak dokto, jép pèe nyoe, jép pèe jih, meulampok jinoe. Nyan 3 thon, 4 thon. Meunyoe ka lingkeue 10 thon, nyan ka laén na. Dak na dak lakoe tanyoe ikheun bak tanyoe, "Dek, ipeugah i Kota Cane na ureueng peuubat, Dek, tajak lôn keudeh, hana takjan lé kujak." Ka luka po-po tameulampok beuhareuem. Tanyoe gèt-gèt tameukawen hana sijih, hana payah meukawen, ka dua boh lahé ka. Watèe tapeugah lagèe nyoe sang-sang Tuhan kon sayang keu ureueng jih nyoe. Seolah-olah Tuhan meredai perbuatan mereka. Tidak, kakak. Hana nyan. Sama cit watèe sakét nyoe. Teungoh malam ilap inong keudong pot-pot. Padahai tanyoe teungoh tameungadu bak Tuhan tanpa kita sadari, bak watèe nyan kita sedang mengatakan bahwa Allah zalim kepada kita. Allah Tuhanku, pakon keu lôn that lagèe nyoe, ya Allah, ka sithon siteungoh kutanggong, ya Allah. Umong Nabi, oh, umong-umong ka habéh, ya Allah, na ngon peue kumeuubat lé, pakon keu ujeue cobaan nyoe bak lôn sabé, ya Allah. Padahai ureueng laén na nyang na hareuta, pakon hana keu bak jih sigoe-goe lagèe nyoe, ya Allah. Watèe takheun lagèe nyoe sang-sang tanyoe meungadu bak Allah tanpa sadar tanyoe, bang. Seolah-olah watèe nyan teungoh tatudoh Allah bahwa Allah sedang menzalimi kita sebagai orang miskin. Kayée, peureulèe ureueng peuseumangat. Tanyoe keuh syedara nyang hana sakét, peuseumangat syedara tanyoe. Teunang cut, meunyoe na ubat puléh cut. Ka sibuleuen siteungoh ka, paki dak 2 thon cut meunyoe na ubat puléh. Rasai hana puléh, meunyoe hana puléh cut, nyoe tanda Allah teungoh sayang keu cut. Tanda Allah geupeuamphon desya sidroe hamba, cara Allah geupeuamphon na dua cara cut. Peugah bak ureueng sakét ha. Na dua cara cut. Nyang pertama, geupeusadar ureueng tuha nyang geujok hidayah lé Allah Taala. Kemudian dia taat kepada Allah, memohon ampun kepada Allah. Ka nyang kedua, cara Allah geupeuamphon desya sidroe hamba, geupeusakét hamba nyan. Geupeusakét. Makin that sakét tanyoe cut, makin le desya tanyoe luroh lagèe ôn kayèe nyang ka luroh bak-bak kayèe nyang ka maté. Cuba kalon lam kitab Irsyadul Ibad, oh lagèe nyan. Tapi bak cut na bèk takheun lagèe nyan. Cuba kalon lam kitab Irsyadul Ibad cut. Bèk lagèe nyan. Ma pajan kukalon lagèe nyoe sakét lôn tangkurak ka surah laju. Tanyoe bak ureueng sakét bèk lagèe nyoe. Nyoe tanyoe tapi tanyoe. Lagèe nyan ji. Makin that sakét cut, makin le desya tanyoe amphon. Nyan cut pruet cut sakét. Kadang le that barang hareuem lah nyan cut, makai sakét pruet cut cut na. Maka reda dong. Lagèe nyan ji, tanyoe sakét oh bang, kon amphon desya bang. Teutap ngon dura mantong amphon desya, tapi bèk teumeunak. Tanyoe wajéb meuubat dan juga wajéb reda dengan ketentuan Allah ateueh peunyakét tanyoe. Nyoe tanyoe kakak-kakak ibu lôn tuan ban bandum. Tanyoe keunong asam urat, tanyoe keunong usu buntu, tanyoe keunong reumatik. Kait tameuubat ban saboh alam maka. Tanyoe meuubat-meuubat ju peunyakét nyang na reda tanyoe. Insya Allah asam urat nyang na bak tanyoe jeuet keu nikmat pengampunan dosa bagi kita di kemudian hari. Makai tanyoe sidroe mukmin nyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum, apapun yang diberikan oleh Allah, tetap itu berupa kelebihan dan nikmat daripada Allah itu sendiri, apapun bentuknya. Ujian itu sebentar. Setelah ujian, maka dia akan menjadi nikmat bagi orang yang diuji itu sendiri. Geuhnyan. Tanyoe gadôh pangkat ngon jabatan dipecat tanyoe. Watée nyan ujian, siat ujian. Sabar. Di ketika sabar muncul di batin kita, maka gadôh jabatan itu akan menjadi nikmat kita di kemudian hari. Rot toh, agar Allah, agar tanyoe singoh hana le tapeutanggung jaweueb pangkat ngon jabatan di akhirat singoh. Maka geujok lé Allah Taala geucok jinoe supaya bék brat that tanyoe di akhirat. Lagée nyoe keu watée sakét. Maka watée sakét nyoe bang na amalan lidah bagi tanyoe bang, na amalan lidah. Peue amalan jih keu nyoe? Watée teungoh brat sakét tanyoe, apai ngon babah tanyoe keu nyoe? Ya Rabb, ighfirli. Ya Rabb, ighfirli. Nyan tong apai. Makin sakét, makin apai nyan ju. Hana carông basa Arab, Teungku, paki Teungku basa Aceh ju. Peue apai basa Aceh? Ya Allah, ampôn desya lôn, ya Allah. Nyoe teungoh sakét that pruet tanyoe umpama. Ampôn desya lôn, ya Allah. Pée kali ku'uet, gohlom jikureueng-kureueng, ya Allah, ampôn desya lôn, ya Allah, ampôn desya lôn, ya Allah. Nyan tong jih. Nyan tong apai, lakée-lakée ampôn tong. Daripada meuarang-arang lagée su antu daék. Ui, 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 ui. Daripada lagée nyan, hana meupeue. Ampôn desya lôn. Ampôn desya lôn, ya Allah. Ampôn desya lôn, ya. Sebab pakon? Doa sidroe ureuëng nyang teungoh sakét, ibu bapak, mudah diterima oleh Allah. Pakon? Karena batinnya ureuëng sakét nyoe, ibu bapak, rasa harapnya kepada Allah luar biasa. Sama ngon doa ureuëng nyang sedang teraniaya. Tanyoe teungoh malam, teungoh malam, bang. Tanyoe teungoh sakét, teungoh malam. Ilop sakét tanyoe teungoh malam. Aneuëk tanyoe ka habéh teungeut. Inong tanyoe ka teungeut. Wajar jih teungeut, ka hék that dari uroe di useuha tanyoe. Inan keuh teumpat tameungadu hana laén tok keupada Allah. Inan keuh taramah bantai tanyoe. Tapicét tilam tanyoe. Talakée ampôn, ya Allah. Phon desya lôn, ya Allah. Nyan jih. Bék tacukeh-cukeh lé inong tanyoe, peue tacukeh lom jih ka teungeut. Nyoe na siteungoh nyoe lakée meuáh bang, lakée meuáh bang ya. Na siteungoh tanyoe sakét agam sundek teumé. Oh. Nyoe bapak-bapak teungoh meunyoe sakét bak sundek-sundek. Bék bagah-bagah beungéh. Tanyoe sakét antu ampôn desya lé Allah Taala, peue tadot inong tanyoe. Nyoe biôk salah inong pi sundek teumé. Kamoe inong, nyoe kon kamoe inong meunyoe hana sundek lakoe kamoe, ék kamoe useuha. Ék kamoe useuha. Tapi meunyoe ka sundek-sundek, oh banci mah tanyoe. Oh. Nyang untông gét akai inong tanyoe, meunyoe hana gét itinggai mukulat tanyoe lam tika. Bak sundek jih. Saban-saban dah sakét na. Allah Tuhanku, puléh lah ya Allah, puléh lah ya Allah, puléh lah ya Allah, puléh lah ya Allah. Nyan tong apai. Dah ya. Kemudian nyang keupeuet kheun lé malaikat Jibril, "Muhammad." "Na lôn tuan ya Allah, na lôn tuan Jibril." "Peugah bak umat gata siat Muhammad, ureuëng nyang hana seumayang Muhammad, meunyoe meuninggai, bék bi peukubu Muhammad bak jirat, bak perkuburan, bak makbarah perkuburan ureuëng nyang seumayang." Pakon? Keutika ureuëng hana seumayang dipeukubu inan, watée geuadeueb lé Allah Taala, bak watée nyan ureuëng nyang seumayang pun akan terkena uap daripada azab yang Allah berikan kepadanya. Maka ureuëng nyang hana seumayang beuaséng jih. Nyoe ibu-ibu, bapak-bapak, ya, abang-abang, tuha peuet, teungku imum, ketua pemuda lorong, anggota-anggota tuha peuet, nyoe singoh ukeue, singoh musrembang ukeue, singoh mupakat-pakat ngon kicik. Mita tanoh biôh teuk geuh nyan. Oh, ujoe-ujoe keu mupakat-pakat geuh nyan. Jih hana peureulée luwah doh, ha, biôh untông. 15 kali 20 ka jeuet na. Tapi lôn deungoe bunoe na tanoh hibah, bunoe tanoh wakaf untuk desa peugét nyoe nyan ju. Nyang khusos keu ureuëng hana seumayang. Oh. Tapi nyang lagak meunyoe tanoh ha, keu meunyoe lagak meunyoe tanoh ha. Blah neuen teumpat peukuburan ureuëng nyang seumayang, blah wie teumpat peukuburan ureuëng hana seumayang, bak teungoh jalan, nyan lagak na. Boh pamflet beurayeuk, tuléh dari semen. Khusus perkuburan orang yang salat. Blah nyoe tuléh saboh teuk. Khusus perkuburan ureuëng nyang hana seumayang. Kadang ureuëng sadar ngon pamflet, oh sadar ureuëng. Sebab ureuëng sadar hana teuntée jih. Hana meucéh dari ceuramah, kadang baca pamflet na sadari. Ban dibaca, "Oh ya Allah, ya Tuhanku," na peutakarat tinggai seumayang dah. Meunyoe blah nyan tanyoe singoh, oh hadeup dah rasai. Ha, soe jak saweue tanyoe. Raya tulisan ni beuraya. Dan iji meunyoe ijak meu'en-meu'en ngon inong, inong i bisa dimuayang ngon lakoe i. Ayah i. Tanyoe singoh blah toh. Blah peue? Kon blah wie, blah neun. Aséng nyoe ka, mak oh. Seulama tiwoe rumoh ka teuh hantom lôn kalon sujut meusigoe. Blah toh nyoe singoh, blah wie. Mangat teuntèe singoh kuh-kuh bak neumén ah, entang uboe triang ata nyoe. Inong nyoe bitai marit ngon lakoe i. Tapi lom meunyoe tanyoe blah nyan singoh itanom di awak ah, ngon lakèe meu'ah bak tanyoe. Lôn, oh, na kujak-jak uroe raya keunan dah. Lôn uroe peuintak, dang kujak singoh lôn uroe raya, na kujak-jak lé dah, na malèe lôn kujak. Meunyoe roh blah nyoe tanyoe bang, soe jak saweue tanyoe ah. Bèk ureueng laén, aneuk tanyoe gri bulèe jak saweue tanyoe. Uroe raya ijak aneuk tanyoe keunan jak siram. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe jalan. Lewat ngon ni, imuayang ngon aneuk tanyoe. Hana peue ka siram lé ayah ka, ka angoh, ka angoh ikeu ni. Kon cayée dak buet tau. Kadang ngon nyoe sadar ureueng. Han geubi peukubu. Ureueng nyang hana seumayang han geubi peukubu bak peukuburan ureueng nyang hana seumayang. Nyang seumayang ha. Cayée gak gara-gara jih. Makanya abang-abang lôn nyang hana seumayang bang, seubeutôi desya seumayang untuk awak nyoe, tapi watèe diazab kamoe-kamoe keunong teungoh. Kon awak nyoe dong. Makanya adik-adik lôn nyang seumayang pakat bang-bang lôn nyang seumayang, bang seumayang bang. Mampu urusan ka? Nyoe ka masalah urusan dah bang, oh, hancô lôn teungoh gara-gara bang. Maka ka hancô ka, lôn hana seumayang, lôn dong ka Allah Taala, peue urusan ka? Beutôi bang. Meunyoe awai lôn hana masalah, meunyoe awai bang hana masalah dah bang. Takot lôn awai lôn teungoh dudoe bang, ipula ma bang pinéh lôn cayée lôn. Seumayang bang. Seumayang. Ayo. Seumayang ah, seumayang ah. Kon untuk di akhirat mantong seumayang ada, untuk di donya lagèe nyan cit. Peureulèe seumayang trok-trok untuk di donya. Keluarga itu akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah apabila lakoe ngon peurumoh na seumayang. Meunyoe lakoe hana seumayang, inong seumayang, atau lakoe seumayang, inong hana, hana peulumpoe keluarga nyan akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah di kemudian hari. Tidak. Hana nyan. Beubandua seumayang. Nyang keudua, fungsi seumayang pat, bang? Keutika tamong lam kubu. Lam kubu, bang. Pertanyaan pertama yang ditanyakan oleh Mungkar dan Nakir, "Man rabbuka?" "Man rabbuki?" bak inong. "Soe Tuhan gata?" Hana bisa tajaweueb ngon lidah, bang, sabab nyang jaweueb amal seumayang. Meunyoe seumayang tanyoe hana, bang, inan phon tanyoe ka mupalét. Sabab pertanyaan Mungkar Nakir hana bisa tapai jih. Hana peue tapai. Nyoe ka taéh rumoh sakét takheun bak aneuk tanyoe neuk. Ka tuléh keu pertanyaan Mungkar Nakir beuleungkap ngon jawaban ni. Maka peue yah? Na tuyah apai untuk persiapan laén dak keadaan nyoe. Kadang lé oh singoh. Tuléh lé aneuk tanyoe, nyoe yah. Tanyoe ka tameuapai. Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Lôn jaweueb, "Allahu Rabbi." Tanyong, "Man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Nyoe tanyong, "Wa ma qiblatuka?" "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imam." "Wa ma dinuka?" "Al-Islamu dini." "Wa ma ikhwanuka?" "Muslimin wal muslimat ikhwani." Oh, nyoe pertanyaan ni. Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Berarti Allahu Rabbi. Nyoe tanyong teungoh, "Wa man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Meugawang-gawang tanyoe inan. Perawat atau gantoe impus. Ijeungeuk keu lé perawat nyoe pakon macut nyoe. Nyoe tanyong, "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imam." Cut. Keu lé perawat cut, cut mengucap-ngucap, cut, cut mengucap. Mengucap tangkurak kan dengan ku meuapai. Umpama. Dak meukuboh ibabah tapai, bang. Kalau hana amal ibadah, tetap tidak akan sampai kita dapat menjawabnya nanti ketika sampai di alam barzakh. "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Nyang jaweueb, "Allahu Rabbi," amal seumayang. Maka seumayang bèk bang tinggai, bang. Seurayeuk apapun desya nyang teungoh tapeubuet, bang, seumayang bék tinggai. Sebesar apapun kesalahan yang sedang kita lakukan, seumayang kakak bék awak nyoe tinggai. Lé mantong galak maksiat teungku, seumayang bék tinggai, tanyoe udeb beuadé dong. Ka hai tatinggai maksiat, seumayang peue pasai tatinggai. Beuadé dong udeb ka jeuet na. Lé mantong galak cok ata gob teungku paki, ata gob cok ju.